Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua, hnub no yog hnub tim 19 lub 8 hli ntuj xyoo 2025 txwm rau lub 9 hlis nqe 10 nyob rau hnub no. Tuaj ntsib sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuv yuav tuaj pab tshaj ib tsab xov thov kev pab ntawm ib tug kwv tij nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas uas yog nyob rau sab Nab Yaab, moos Vias Thoo, xeev Npaus Lis Kham Xais. Tus kwv tij no lub npe hu ua Neej Tswb xeem Xyooj, Neej Tswb xeem Xyooj nyob rau lub zos Nab Yaab, moos Vias Thoo, xeev Npaus Lis Kham Xais thov tshaj xov thov kev pab ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis hais nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas los yog lwm lub teb chaws, cov paub nws thiab tsis paub, cov muaj nplooj siab hlub tshua tus neeg uas raug kev txom nyem tam sim no, hais tias nws muaj ib tug tub lub npe hu ua Lab xeem Xyooj no na. Nws tau ib tug mob uas yog mob phem, mob mab lees, mob cancer ntawd. Yog li ntawd lawv tsev neeg los kuj kho kho kawg nkaus li lawm thiab tam sim no nyiaj txiag los tsis muaj lawm, cov pab pab los twb pab pab lawm thiab tab sis kuj tseem kho tsis tau tau, cawm tsis tau zoo. Yog li ntawd lawv thiaj tau tshaj xov tuaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pem toj nram hav, leej twg muaj nplooj siab hlub tshua ho txawj ua neej, es ho muaj nplooj siab hlub tshua lawv tsev neeg los kom ho pab lawv nyob rau zaum no pab cawm lawv thiab, tsis hais nyiaj txiag los yog tshuaj puas tsav yam, leej twg muaj lub laj lwm tswv yim li cas, tus ho muaj nyiaj los kuj pab nyiaj, tus ho muaj laj lwm tswv yim los kuj pab tswv yim, tus ho paub txog tej tshuaj ntsuab los ho pab nrog lawv sab laj tswv yim kho lawv tus tub zaum no, vim rau qhov tias lawv kuj yog muaj tsawg leej tsawg tub na. Yog li ntawd leej twg muaj nplooj siab hlub tshua txog lawv tsev neeg no los nej sau ntawv ncaj qha mus nug qhov tseeb rau ntawm lawv tus Facebook li qhov pom no los yog lawv tus npawb xov tooj li qhov pom no, qhov tseeb li cas thiab nej ho yuav pab lawv tau li cas no los nej mam hu xov tooj mus nrog tus tswv no lawv sib tham. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws, tus hais tias ho muaj me ntsis nyiaj los kuj pab nyiaj tuaj mus, tus ho muaj tshuaj ntsuab los pab tshuaj ntsuab, tus ho muaj tswv yim li cas los ho pab tswv yim tuaj mus rau lawv, thiab tus tsis muaj dab tsi pab li los ho thov pab share tej video no mus rau txhua leej txhua tus tsam tus xav xav pab, tus ho ua neej nyob qaum tsag los ho lawv ho tsis hnov thiab. Yog li ntawd thiaj li yuav thov nej sawv daws pab share xwb, share xwb yeej tsis muaj phoom xiam hais dab tsi kwv tij neej tsa, share mus rau yus tej phooj ywg, xa mus rau yus tej phooj ywg cov ho muaj nplooj siab hlub tshua ua neej nyob qaum tsag los yog ib nyuag txawj ua neej me ntsis, kom lawv ho tau paub saib puas cuaj leeg kaum leej puas muaj ib leeg uas yuav pab tau me me nyiaj rau lawv. Raws li no mas lawv yuav coj lawv tus tub no coj mus kho nyob rau sab Nyab Laj teb no, ces tawm mus ntawm teb chaws lawm ces yuav siv nyiaj siv txiaj loj kwv tij neej tsa sawv daws. Leej twg ho ua neej nyob qaum tsag los yog ho txawj xav no los ho tham npus zaum no thiab los yog pab txhawm rau kev yuav koob yuav hmoov zaum no kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv hais rau koj tias koj yog tus ntxhais lub npe hu Maiv Vwj na, kuv ruam ruam kuv tsis paub. Kuv yug tau plaub tug tub xwb, tsam kuv tus tub no yog tus tub thib peb. Mob mob kuv hlub tag nrho, kuv tus tub hlob twb nyuam qhuav xiam tau 3 xyoos no kuv tsis paub ua neej lawm. Thov nej tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij nyob lub teb chaws twg los nej muaj dej muaj tshuaj los nej qhia los, tus paub qhov twg los nej qhia los, kuv yuav muab dej muab tshuaj rau, kuv ho yuav coj mus hoo maum thiab. Nej paub li cas nej muab los, nej ho hlub kuv thiab los nej muab ib phav ib puas los yog txiaj yog ntswg, yog nej paub dej paub tshuaj cas nej muab los kuv tseem yuav rau rau kuv tus tub. Kuv tus tub ntshe qhuav 30 tawm xyoo xwb os, yeej tsis tau laus os. Es kuv ruam ruam kuv hais li no xwb, kuv tus tub hlob los twb xiam thiab kuv twb tsis paub ua neej, tseem tso nyab lawv ib zaj me nyuam thiab. Tus no yog tus tub nrab, nws twb muaj tsib tug me nyuam thiab, nws cov me nyuam los nyuam qhuav lab tias txawj noj xwb, yeej tsis tau txawj ua li. Es kuv txom txom nyem lub siab lub ntsws tag nrho, kuv tsis paub hais li cas li. Kuv hais li no rau nej cov me kwv tij neej tsa, tus me ntxhais Maiv Vwj os mog, es kuv tsaus ntuj tsaus teb nti xwb, kuv niag neeg laus neeg to siab, kuv tsis txawj hais, kuv hais npaum no xwb os mog. Tus yau muaj 8 xyoo, tus nrab muaj 5 xyoos 6 xyoos ntawd xwb os. Ib tug nyuam qhuav muaj 4 xyoos xwb, ib tug muaj 1 xyoos thiab 4 hlis no xwb na. Kuv tsis xav kom kuv txom nyem, kuv tsaj ncauj thov nej cov ua phooj ua ywg nyob rau Meskas teb, rau Thaib teb, rau Australia, rau Fab Kis, rau Nyab Laj na, thov nej pab kuv thiab. Kaj ntug tag kis no wb yuav mus kho mob, Kuv tsa nyuj thov nej txhua leej txhua tus phooj ywg os, yog nej muaj dej siab thiab ces thov pab kuv thiab. Niag mus txhua nrho lawm lawv niag pab tsis tau Nyab Laj lawm, lawv niag tau rau nraum Nyab Laj lawm xwb. Wb tsis muaj txog ib qho nyiaj lawm, thov nej cov tsoom phooj tsoom ywg pom wb thiab na. Yog tus pab los wb yuav nco ntsoov tej txiaj tej ntsig, tsis raws rau nraum lub caj qaum. Hu ua Laj Xyooj no, nyob rau Naj Yab, nyob kiag rau Naj Yab, Mws Naj Yab no na, rau thoov Naj Yab, Mws Li Qhas Xais no. Thov nej pab hlub wb ib niam txiv thiab. Kuv tsis tau xav ua ntsuag, kuv tsuas xav muaj txij muaj nkawm nrog luag tej na. Tshuav kuv tsib tug me nyuam me me thiab. Thov nej txhua tsoom kwv tij li no xwb os.